Steff dwi'n byw yn Rhywabon, ond dwi'n dad o Loegr yn wreiddiol o rygbi. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Ngholeg Cambria yn Wrexham. Yn fy amser spa, dwi'n gwneud Duolingo a Say Something in Welsh. Dwi'n gwrando ar Radio Cymru a dwi'n gwylio S4C hefyd. Dwi'n mynd i cinio clebran pan dwi'n gallu. Dwi'n hoffi canu. Dwi wedi ymuno â chôr Cymraeg. Yn aml, does gen i ddim syniad be dwi'n canu, ond mae'r côr yn helpu dysgu geirfa newydd, achos pan dwi'n clywed y gair yn dosbarth, dwi'n meddwl, oce, dwi'n gwybod y gair na. Dwi wedi cystadlu yn yr Eisteddfod leol ac yn y Eisteddfod genedlaethol sawl gwaith. Ro'n i'n lwcus i fynd i Nantgwrtheyrn ym mis Hydref. Cyn i mi fynd, ro'n i'n bryderus iawn, ond ar ddiwedd yr wythnos, ro'n i'n meddwl yn Gymraeg. Roedd yn wych a dwi'n mor falch. Dwi'n gweithio fel awdiolygydd yn yr ysbyty Meilwr. Dwi'n helpu pobl efo eu clustiau. Dwi'n siarad Cymraeg efo fy cydweithwyr a efo cleifion. Dwi eisiau dysgu Cymraeg achos dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ddefnyddio yr Gymraeg iaith pobl cyntaf.